Na Caracas Bay último añanan e haf di piskadó kosnan a sali un tiki fo'i man. Hopi retraso ku pago, pero di otro banda tin hendenan ku lo drenta para na pirnan sin outorisashon ni akuerdo ku e departamento AVB. Anto esaki pa pasa tempu tin hende ta purba kada bes di drecha e situashon i mi tin ku bisa e biaha si nos a yega hopi leu i pa pone dos kos ta sosode ku bo ta registrá e botonan, nos a sera akuerdo ku e piskadónan i tin un grupo chikitu ainda ku falta pa yega na e akuerdo último. Naturalmente ora tin kambio, ponementu kos na òrdu, tin un par di hende ta rabia, pero tiki tiki pero sigur nos ta yegando manera nos ta bisa kaba, nos tin 63 hende ya kaba tin un akuerdo kaminda 12 nan tin ku drecha un òf otro kos na nan boto manera nos sa nan tin ku registrá nan NC, nan tin ku keur. Anto na momento ku nan ta kumpli ku esaki ku nan por piska, nos lo yega na akuerdo ku nan. Anto tin e resto di 13 hende ku no ta di akuerdo. Anto nan ta varia entre boto di plaser ku boto komersial. Amen. Botonan komersial ku plaser nos ta manda nan karta pa nan por bandoná e sitio pasobra manera nos sa òf nos no sa e loke ta pagando na leges ta netamente pa piskadó. Bo tende 30, 40 òf máksimo di shen florin ku bo ta un boto komersial ku mester para nan bai para e otro kaminda nan ta sinku shen ku seis shen florin. Anto di mes nos por komprendé ku esei no por sigui asina. Nos ke dirigí nos mes na piskadó pa piska mas pa nos haña mas kuminda fresku pa Kòrsou. Un otro detaye ta ku nos tin un lista di espera ku tin 180 piskadó registrá ku ta wardando sitio pa nan tambe por para i disfrutá di nos fasilidatnan.